забртыштын. Шабырзин ады проспект мразытты ви сахарадонна. Аш сахарадындар қама расшуғдуын. Сукужусу. Кардга каншуса картофы вия ргубак канш. Ох, Юра, хурма кушырма бонналу. Бафалаттын. Мауркта фахоштон. Штай схабару, даламадар, оламадар. Йоса салдар голади фақау. Масабажар балха. Маната жмаджи дуварушай лахурак картоф кормпулай. Отта бафарштына. Ну штай хазарон картоф, вая картоф им барыш. Мана уймайдар расчағыш. Алханга картофын, еттаг бакаш, тосы расшуғыт. Яхулфта шау-шауид. Амадам на регион, ауын хазарадону. Суй жоныш, одамама йосы оттактылан хашканам на ваш детима. Мана сахарадон мафоша кушти сардын шанкаманышты. Еудонима. Ан хашканам. Фаласымауыттар губак мыны хошдарна канынс. Автомам каша. Ома. Сусула дараг. Араппал баппал така дахисай. Юша хат. Ривашты Юрий, фермерун хазарады шарглауак. Райгурд Аллагирым, школа кашт куфаси, од райшташывалаты дохтыры дашныяд. Акуштарын чындоны, уйфашты фалой кота барат қаққаны горганты. Жаху кыштма ергом аждық та салдар ажыражма. Емса дишон тимаш фанко та спаржа рыжынканын. Ода ябом машак ухы авты антыштинатты. Янхаштам гашка дуней рагай рагмадар сықауын хазарадун культурта жайынканынс. Удонай бирата ирыштоны намажонынс. Фандыя самай спаржа фажынана республикай аппатхазарты функтылдар. Ахштягыл намайы фалойканын, ама сарды ифтинатыл, вандонайым балын. Сарды ямшайрагдар кашы бинонты ананиш зинад. Якудыма гашка каштар танқуама ахаштканой шарашухтар балицта. Автомай, Юрий Дейжар хорш. Дейжар хорш, бужнық дынкай намырбан болтта уйтахай. Дейжар хорш. Жағма Юрий, оттар фаштак хат картофкат губак коттай кудмай каныш? Больница и что губак коттон. Ранчендон. Ранчендон на фаланан участок тараттой. Мы он картоф шахтаме. Губактар коттам, шазгадар коттам, шнайгадар коттам. Моя каманраттой, ума бинонтан ави ранчендона куштан. Ранчендона куштан. Автодарудина? Удишуй это 87 яжа. Ага. Маю жагамусы тыллак сафасиуй фаштай. Бахортам юй. Чи? Ну, куштата ранченда. Чи бакшта уя хорта. Штай мавода хам фаршт. Манарда бон жахтам картоф шауканы жагас сама шауканы сама. Шау сама вай. Таш картоф специалист на дан. Барамай фалоттар. Фалайка Джон афта цаган мана химиката за кай вай кай хонанс. Удобренита, мазак фегар вай удава цаган юйт хай. Ну, ажай автомай фекштон. Иржа автофакан Европа хатар кадан хашар ажай. Ма картофку баштиган улханга картоф. Одай доны шибаран. Мажалан кадыш тирида ус ана кауга хабарта. И нердам захончата нешканыш сама. Я хош дарыш тирауит. Автодар мафия хош. Наежун, на автодар мафия хош. Дувадихи вай фака. Ма я факанан фалавоттар шауй бажа. Юрий Людахамова дувадиха кожагаю дай сапардиха факан зани. Арден се жагодер картофчи куше. Ема чархай уи бафаршон кау. Сай картофу куштканак дарта кадрба шайкам на студии. Юрий, да дашни адмагаш кардабон. Мана адаман сабараканан тафиқушын кутам доммагашка доктор да. Шеваллатты доктор. Афта кудрава ама кавун хазар адма дергу маждахтай. Ну, пер уже пенсима растан. Выводи желзав гара садиш. Спардашаж ражма уже пенсима растан. Ну, военный пенсима растан, ама Eodeyerma yurank shton yenarank shton ifashtamana artaj rajmama yulfa khashtanama jachtam ja gasparjan shazam jan shazam tamay bakoy kanam.
يوري ما بينسي ما يوي تكون قدر كنا فكرنا صد ده خدق عفت راجس ما هو أخطأ إذا كشت أما وي فايني بيباغتك داراي ما دنالو دي دار تركوش ودي فلذير كديش جنن ودما ما كوشاي ما دنافتا ما يفيدوي ودما ما كوشا ما بينسي وده وجينال كوشش ما دن أما ما كوشا جاخت أي فلا ما جاش كبدر نوجي فلدر كشت كويه ما چیز تا بدر افتا بیرا کشتی. شتی ما بتجاخت أي فخش تشتم جرجا سبارجيونا فخش سما وما قدر نودشتوت وبلان در نودي سبارجي كشت. نا أبندر قد ير سبارجر تاج راج مسوية جونغ درينا كوتون. نقدر أي بيرة تناجون خدا جايسي وي سخجان وجرجا فرشن رايداينز. نو جه باجتوي. نرتقى إنترنت ميراكو بيرة تجون. إنترنت عم نخيم درزو وي كوت عم تنزب خيل خننس. شجر دم آدمان بیرتن سو باجون زشترشتگ ماشنی. أما بخاطر كلودا أما تر سبارجة سمان نرات تاي بالفرزاب ما ده نوات سشتمت تر يوري. سمان سبارجة وي كده جاون يار ميفشماري ما باتشتم يد گاجت دنجر ستاتيا وديش مازا آل خجون يد آل خجون продукции ما يد كوتوي анализ кондудиш манауи кншаза модзес сашиш пайда кананиш манандар кншаза мод умайтас шпайда кананиш мазиом спарже дарудиш ма мевшмарчи афташ даме хуртум даме хамза баху бажанез менер سووي در خرجدار نيك كوتون ما ونقدر نفكوتون. جاجيت شوفوا في الزكاة في التاي. شوفوا يا نفدر زنوديش. يكوي. بروسة يكوي سديش أما يكونوميكون فرشتات زوديش وما كيانشازا وتساش продукции دت سبايدا دت أما خساي بايدا درساشو يوسيته. وما فشتو ديس من دام نا ريسبوبليكي نات خورما كارتوفيت من يسيش فلا دام خورج وايد من دام آدم دريشتا ولدرك فخشت واي كويود يما يود يو كترتي يما يوس خاف بايد تام الانترنت ما كشندر اما راكباك كان ما يوم راس ديش من يركدون تافتا لودا ما ماجش كدوختر ما يمترفت سجني راجدر دشني هذا سشتيدر كاشتا يتوس سبارجما بايدا سمنو نو بيرا سمندر تافتا ير بايدا كنوايدو دي خرج درنا كاني كوي وتسجن فتساجي درما أبريل ما يما فجن كتر كردك شو سبارجا درافتا شو أما забира микроэлементы, жага, кислота, витамин, клетчатка, бираздар пайдазишим организмом дони вулдар пайдашты. Уитхайма яр мана жмагонама валзгон с халшартама это фахрам. Удон ана пайдашты. Уитхайма лаугадар бира канс штайрта кейжон то хадак. Арта кейфат кажмагонама карм раньше вармадан бигадар юдува майна канзаниш. Уитхайма забира химикати. ما سبارجتها ساشلوه يريرتاي يومي ماي холодильник кармаш مودر بيرو ماي بالخميش ور ну холодильник даруй 2 градуса плюс плюсовой бира на скоропортящийся уитхайма махайни самая обработка канамна синам балуи фалуи фашта бамби ендергананнай апындарам не сакасан тахашут أنا يكشختم از کنسکینا وزن کوتام. Ну и хоржу, и пайдау. Ну, что подкормка факана мана листовой подкормка яр калий, магний, тета яр жахан анализыш канам на с бавдишево мас дар куагу вот за ёй бахашам. Андарза ниса даже мана химиката ям вналгадар на канам рувгадар ай кухай бакананс. От патуса фажот такухай? Юра, такан хаш балвыртаракан, заштам на саждар тарсаум уйбарс мафанды бажон сашаргом зурмах има юри. О хадагай. О мауиш баракан тахай. Маханешт олва ешаширта юри. Ама сана важдите ши патандар равжаран канам ясыдуво шашире қуама ю равжарай. Ма фцагуалы равжари фаштадыне жақ заштам саман хатсак ташкан заштам.
إيوي وما تجرد مصفو در كسو أما يخون جت در كاتر عشي در ما أرتدون رشوخ ترشته ما ير رشوخ دميتر وفلوتر مناسب ميت كسي رشوخ ميت واجلا ما خلص مارتيفغا خود ما يم خورب ما كش قدرتيف سخر ما وي خورتيف ميت نير ما مدر ومدر مدر دار ما خورج منا ياي Ага, штафтер. Магашка саттавабон ргом нахашканым уманы мазым бахшина гайнис фавахта. Юрий. Что Юрий ортус шашир тейлуарный, адон ташық да гышты, адона елуарын. Саш қавжыта намсыны не шуйжуны шуй. Авто, одаштыр шашир абжаршта. Юфаштмам фажын. Юрий жағма дыда хадыг авто жаға нишма қауқаглап пуда. Фала мана гората чирай горы, ама қаума ергом чияждахы. Я كتفاجأت يا ورش والله قر جخ صفي ينقلست شيء نتش ويتاسش راجان قارد كان دوما قشك وسقط تكتم وي منا ورشك تام كتفاجأت زوف بريتكف واتسجن أفتا خم دي مغني منا جاga يولدر قورت راي قردشته قورت زوج قونو ما كتجاوني هيدر كتصل راجدر منا قورت كدما كد شداجدر النماسة ويدار يوصل در فلتر فلما نرتك كتشير هاي قردوس رجون فشي ودا يدار يتباف دل أصلاً جان واتسجنا ما وليشم فجأة أشتى قوك كتي تعبيرات نففند جخ كشت كانن إرجون ناخمت منا ما خيمن كرايشات ودر منا يدار عفت جغني أما أج تنقارجن جخ كشت كو قواو داي باكن زنن فلايل منا نو أما ويا بونا وارجش رايشون سوزاني بينا جونش ويدر زيو وما ساش فاش تدر يبرس عدي ما جخ يا خيمة تندر فيل باشا وفشتاق متى بشي در بنتون يشكي بنتون در يا خيمة يا عيشة Юрий, махна республикой сарджите бафарш там жага самого фондит самой на республикой фолдерша зой сабар культурта. Ярнан сазва прате ума бая кушам сама за спаржей коеш виной еума табавши. Кардов откое Чилави, Алтами, Комши, Алтами тыг нажай фала, Комши гуздержаем. Колхозил кыштой вадил, фажаджи райш той дах, тор дар манав дар харбыж, житри, помидор. Бун авмана алзар жади. Ди шак нешгогнам жади. Алсы дар харбыжай, дар нешие, дар мана кармбыштысы, бодун дар навжайнс. Помидоры, житри, ал хал шарты, тым забахжайнс. Артака бирата уже жахма шахияждахтой, уйты хаймалс дар жынару. Фаткота, кардо, балта, салафсир, житри, Марков тетер таке махмазанара Марков. راجدور مني ودش مساز شزاز راز مدي ودافت نزال ينقص ليت فيفتا فقار مدري مو قار دا فلبي ينالس درزال ما ماش كجيتري ويتخيل ما خدك درنا شاختون يبون خزار بالختم ما تنگ خورج جادشت ماركوف помидор نشي درنا شاختون کارتوف قادور بنا قيوتينا درغاي خورجاي خوراغا شلاوي ودرغتو مناخم خربوهم خورجا لاغيرسكي груши это вот такие. Я что не карту мажорек даркуи, вала не карту тай. Батаган жахат алудоне хождар кардоне. Олж даржай, масн нам нажай, мана мандарин тати тодо нам нажай. Бах жай, шалави олж даржай. Жамакулеш помылдан манами алсы даржадиш помидоры, житрияна, бедртысы нажад яхам на отгароху ангалсыдар. Фаткута, кардота, абрикоста, алсыдар намжай. Юрий Хаймаз жонга дар кофе тай кайдарна. فيتون نوي ديشاغا شتير شتونا دام سنا جاي واخم نيجا سنا تلفزيون ما كاشتا كارتوف ما كارتوف نا درخت درزودي فلزش спаржей койничиш котта там каша на республикаен якасы процент самажона спаржей тхай мне хазар ма балханой махаваца ганусе фаршта стат управление ратан кауятаз а просто чикенуи на жарзлам фала
فاروندر ماسیاجدر آوی کوتام ام گورد. اما در خجون دبا فرشتنا نجاهم من لودي فاشت فبالورتر كنزنان كيوي كوتا تودي ام برشتات ميل خنق يخيمار جغا. نو يرك جغون كيرم برد كوتام يفلدر أسديش مشكمنا فلما مشكما أسديش يوارغل فلما ام گورد بيرك أتر أرغلي آوي كوتام يخيار سوي يبرسلي آوي كوتام. نريش شارن نالي. ارتكا نالو سيزون وجه. مكوا. يش يد ارتكا دكاني تيش فلوي يوجنا أمريكا كيلاشن ساخم تيتو. يا رخدر فتسجنا خمنا. أما يود منا واجال جنن بنتونشين الشلا أخم واجال جنن دارن. يش أخم глубокий заморозка кайхон все и канан сама юафа задарглава. Юрий, науи ошмахо куштат кугум коттат вод ораши жахтой жагага кавун хазарады ахам хорш коттаг нерсиди анакан баштайдар. Сагайдар ахамыш кугзина дудомагашка аштай ораши ахам куштаттанали спаржа камражим. Еш ахам куштат Камдар Подмосковье еш, Воронежской области еш, фалазиш кама гектар, кама дуа, ахам гцел хозяйство-то, что его бонакат уважал даруна, махма когда апреле шкаше спаржа одум тава цаганама балвард фаштадар. Жахай яхимал ваш. Ну уважал ква ай Ражимбайдай уже жаха температура 20 градус макшхатсава и вот Ражимбайдай. Махма ёмай хорж уже апреле райдай нама байдат тасалым хадма. Мававга я хашкатсина адмагашка не самай хисан кана жагам машку и суркай ржайн котто юмай. Ну яр машки сурчи ржади шуина феттона ме на хортон фала яр зачи фетта что имана чидартана мудиш мах спаржа балвард хаждару. Там жахчи уйқажнак дару. Чернозем зафылдар ишама. Ирафта жагаш, ама я рувгадар кухай факаныз. Кушчита он фагвае, автониковай, мано кушак куагаш тут жага. Наваю итхема в цаг мах байдаям сезоны. Мана ярка байдай кам я руван я лыканена модертака жену итхема чи помидор масади, чи джитри там, чи харбыжма. Кадамдарта, ну бригадата ишама удон. Алрат на масаланс. Ну, мчирбаса, что если кот фахонут, балвард кушта он ви кушанганинак. Вы временный кушта бригада там шахадаг иш бригадиршен, ма шахадага организован иштема. Ахшам базванит канам банхаш канам кад байдай за что кушан. Кыц марбасонца мафакушанца. Но дима автодержагон сивра дерефя куштайш, мы жагамана картофчи жайнкана, что инна культура тадар удон автофажаганс, ама куша дежен шаранва, я автосан фажагам рбаса удба кушут маукана маждраться, что там каната тыллагай янахма маждынахма, ама жаганс инна республика тайна марбасонс. Нахи республика сарджитата саунстың жива канга. Шмахусак он позинат тима шимбалут. Что его жагам салады маджи бакаву самой умрбасовой. Яр где-то на такая сезонковая сезон райдан катарна ю фанзая дай маджи. Фашта саш фашта дару сезона что моя такая Катария такая байдая. Это манекубасова. Катарбасова авто дувашада дай маджи йонг шхижа. Бригада там. Удъргот силно дувашада дай маджи. Ама добав жарут колумпазинат тауима. Ну, воежен авто хата хату итхема ал бригада на басова на чи кушен на фажона чи фаражга на факана авто дарравай. Фала норма люди ж там ахимак ай нахном райшонма Юрий самайсын шажардал ханут кушин бом чирбаса удонам спаршая армаштар Ну и хоршку. Уй манак фажан зирванал бы на харзл дам кушин ума уй до
ويداش در قاجن خاشكن فلا كدم بلا أفتر سولبان خاشكنم يويشن شخشت كنم ما أردبون أفتجاخت أي نردام كوشنس چی و میدور بدر تماس چی خاربش چی در کدام درک ومسن فل درجر دبافرت نا وما سيزوني كش نوير ما أخمدر سيزوني كش دوما يتمناو ما سيزون فسيراج دري فشتا ينرجع ما سونس вот авто окуштатко ахлу коловуди отзываться гон савр держин зинаттыл он балдыштут колон позинаттыл савр удышты усажын зинатта да саул шахуркотто йодон каду дыштод دا هم بنتون جنزینا دای زوجة جنی سودیش فلا اکتفاجان سعدی مکتارشتیش نه من بنزفخت اسپارجی بنزفخت نشاخت مقد کوتامینن کارتوفش جایزنی تنات خور و ما ویومی تارشتش من در افتم سیدی مسافت رافجارن نی و ما یرشتونی اول نشاخرشت مجال کدی نرجع ماجیلا و ما جخت یرفت زخات شاختم اما مکاگای شازگو شتی یواجی نشاختای کدو بنزفخاده مکاگای نشاختوی مگلاندی شاخیما پیتومنیکیش ما شراجنای کوتوی دواج درغا ما يفش ماختا گلاندیش لاشتم بالختم موجه بنزفخاد وندیش ما ندر الخانم قوي وخي ما يشوف نا ارتك يو فنتشاج درغ يو سبن زفخات يو جخرج زانيش апарахат война автор ажаюй من قالرش كفينردم كدا خليوا افتر ما زلفشت سينغانجين شازن سوس قالرش كفور شاغاو клубника жалга кайхонен суй ويفشت زكوت فيرفجو ينال فجون سو مادام ي قاوش تفينردم اي وشتا اما مزغاوج راوات جالга نوي قون خزرادون تيما تشيو وي اخشيا غوردا بون راشختا يودر قويشتم جغا اما سفاشت تراتам на республика исарштам удома самадар жардяга изоаплаварто юдонан матасани фарштратта на вас хашаг жана хбулта ама саба фаршта на республика قون خزرادون продукции ужарда масамайсаво сизоапн сымасыжахтой табаши химиката кай хонансна яхамтай бана кай шлашын судон тем пархваинс мана машванг атехшкеку канаю терылдон дарнахасы фала нахиотата мана хумата калм хартфат кудар харжаттару штай пайдадар Аррандар саквай кайко селакзмай сад это нам вонги селак баххан пайда ма кудыш ты хоржишты О, алхот, особенно мои алхоты фаткутадон, бахфаткутасты. Там хордышты. Я дайкаю шлашнс. Кабарда морта, кабарда кутканшты, орта Чечня, удоне вжардар нешт. Йерштоне свай кан судони улдар харшхадышты, хоржышты. Фалана шайгадар канс фажаганс алхотта фатку шайгадар канс фала нахидер гажалгаратар бажаным байдайын. халжарта Халшалдар. Ашын чепатан дар хорж баракан ратин. نخي برودكسيون شعر كد اشتغل وتر نخيون خجدار وينو نخي برودكسي شغدق غير كاي لاشن سودون نجني كبالخن فرشكا باكا نشكا سيلاش او малку дар бафаршин абрикоса дар касай шу дар бафаршин Hafta kayıtıma ina gorattay malaşım falan nahimat hoşdar o fıldar nahime samay fıldar var. Фала чи удон та харшкадышт Харжат кудum bal hafta. аргайта Gıtılaşlan bir kayıtıma da ne söyleydim falan. Можно. Бира хуздер. Инатей. كاستفيل خمش نخيوت تفير بالاشكا نخيوت مسنت. ما инатен илхан. Юрий на важдета юафта жахта калм хартфат кодам хождар жахга каттара автофи куштон жахга сагайдар калм харчива умаума савардар химион буаргатта на бахатсышты жахга уйсагафту дохтырда уйтаны рухнау. Ну, мама гашка дарафтау. Автоу? О, кадай калам харова да ядей маган дарзани сувузани. И мама гашка.
شتيما فتسجني واخم بركنا بجردام دن سجيخ سيف خش أشك في الخن نشت دركنا خالشار وده مش متجباكنا ما خالشار قامة يرجع قام بميدور خنش ما بميدور تفقامة كنا يرزق قدما قاسن تيش ود نيس تف كنزن من مجاش كنا نيم في يوس بميدور تف كارتوفن يتفوتر نيسوف جرام فتكو آلت أميدر رافت قامة س كولتورة إيشاي وما يقام يخي تفسوا يورا الصدر جغم مقابش قابن لودا جغما دا خورجا خي مزدخي باجر نافشاد شو دافت جيل وما شاد تاكو دو جغا شو مدقسم فكنش فلاز اخد غنيش كنش نا من ما تيجي كجغن اشتركتي ما زخشن كاي نفقه ودونتا ما يراخ ما ساخر زنا هما ما هو شخدا غافر نسيو هو كلوبنيكا ويتاو يرونا ويورا غالرشكاف وي واخم بتصو كواوز اكم زاكا اخودشنا ريكلاما يورا يا فومش سدي وقد كان الفدافل فتسجن قد كان شال ما دارتر ريكلامين بارات مفينا ما نجغني نكب خم باخيجم ابي ريكلاما ويفشتا دو مين فشتا تابوفشي سي ننخاشو دارتر كنم يوري اردبو منا سام من واجدته افير زرتوي كس ادمي ما نخاش كوتا مدونه چي درافت جاختا جاغا كشك بالقار كويش كوتا دد خدق نيكفي قشتاي جاغا دامنل كشك بالقار خودغا نفل كتر سم ديشاك فكش يرشتونا يدام نمالزج ارساونس لشتك تالاتا أقولهم فجأة هذا من مرسون تلاقوا خنم ما خص تلاقوا رجعين كوتا مدون وستالات دام سمالاش نسويدان نردرنا ما نبارم جاغا نيك في قشتاي وسنخاش قشتون ما سقدر أفتنا وارجم كوشن ساون چی کوشن که مساوی کوشم ما گشکه جاخه کشتر کنه آلسی کشتر کنه ماجی وقت در نکنه یار کمان لورد نویتای و تگن نکوشم یا خیسن آگوره منم آفت فند و خیساوی ما بعدم فندیش که عادی ما گی کنگو و تگنما یوری دو خدک دو خیساو نه کشتواتن راجامونگ دخيني كوبا قدي جغم بدر ما سوون ما دخدق صدرتا ما خدق در كمان فسو ساون نخي مدر كوشن اللغيره ما خزار ويوفل جغم ما نسادم باخرشش كجون ودوني مدر نا سادم وي جنكشتو يار افتك جدارخ كناين плантации спаржа ود يدرغو دو شده فنزاي كيلومتر موضوعنا سون كيلومتر او دو شده فنزاي كيلومتر من افتش يو اندا خفجن كنا يوريادل شافتك شفراي ود видовун фонс километра 250 вот та ويتنج بيرو وما سيو اندا خاورافو يورياتشا كشفراي ويجا غندلا مين вода я кашикам на усي уха каши ардга мин вод мар يلكنجا يروفجا فسيسو جماعة قد كان شكولاي كأخر كود تاما سافوستن نرماشة تنجي كودش تما خورش كوشتو يورد درو دايش وتسكن بدر تامينا بايقوشون على دم يفشت بزاف ما يورا رايداين كشلا ودش تما يولا يا كارونيو نم جنقدرنا كود تاما يوجاخ تام كتفوزش تام تاخود روفجا كم كابيا كم كوخاي помидорيو تنا كود تام روفجا دريو كود تام أما يوفيشتم بون دوادش شاخاتما رايشو ما يفتش خاطر راسو ما دوادشما ما يقدر تنخرج رشتا بودي جاي ما جردلخ جوني رلابون ارتكا شتا اندرش تا قد كان شكولا يس دشتا مو يوفلا ماي مانا شرط كرالا بودي كان يكولتر شتا قد ماي مختاس دشتم قامب باشتا امبرت كان اما يو بالوردين جاغزنا نساش يبافشتا تشتا موس بدرتوي فلا يو فيشتا موس كشتا وديو خزرت تقم باي بايزا كوتا ويو قطاغو او فلامايو ماخ كديونا قدشتو الترنا قدشتو ساونا قدشتو فلامايو نا لافار خجن مان نيوراتو يورتقاش بيدين ججما بالس اما يو ارمشتويت خيدر يو قام بمتنا يونا ودي ورتا دين ججر دما ساونا نومليو يولدر بدر ما تاخت كوتوي شو ما قرتسي
Хорша штач таудыштам Юрий Фалмотара фаршин фанды савар нахашта жагычныр так кафаши вадандар каун хазарады коштрайдайн кайфандид ягдунан. Уман мады дахада гафта жахтай жынын қалдырна уттан райдайзан ускушт. Савар нafşı нахаштасын жагыш. Afta жагын ыртакка пацахадан бира программата ишна мана аргонла пута Rajlar hafta kudaydı, ejder mecbut rajlardır. Baydet da inişte kan falan. Mana yar hafta kutfajans anan kalama şımbıl tane asa kışta midak bastan ama artık mana yar aracı ministerstva ruptan namazı bira programma tayışna. Ma basu bajon savar programma kattam kuşun savodna. ما يوسق خطة شمبرتك باسو مدام فكسشت أرتكت تنجن سونو بايدا ينكوشن كما فند دار أو مازه جونغا دنيش ناي مازه سامدا خطة برت كانم مادا جونغا سامقاو كشما لودا شولدر تبتسجن أو ما سمجرن بيرا فوش تارجت جرام نسن فسوراج مشاقطة كم سن كريديت نراتنس كم جرانت نرامبولنس ما وسق أولم بزينة تسايم باشتشت ومدر زرخوش هاجي يار يش عليدن در جرانتن ويا كريديت وانا صدر يتينيش منا باستم در يوبا خوشتاي منا جدن بيواشتي يوريكا مراتو تفسانا نيجي دن راتسا نيشنا فلا راتسا شتدن صدقة وتنبل كان خطاوي ما شر تنبلك صدقة ودونشكا دابون سويشكا مازن ديوا ما دويا ما ماجاشكا نرايشتوي ويو ما وتردو ماجاشكا سكمان نراتنس وتسجل ما يجخت صدر قواق ويا كد يرما كد جاوا يوري جرما من هذا لودا بافرشتا نفشن خشتا يسافر تسنجريش ما سخيش قتا سماي باكنيش سماي سباقا قنيش جردقة وكشتتك رايدان كمانيش ودونا سمقا من قلمك شوي اما سولوش ابون شمبلن ما نسن شباجرتا تشير سختنا خم قطك تعيش مياق ما صار دمي دا يوم يفلدر كنيسة عندر قطاك كنا وتردن دا باجرتا دردن سدنا امر سخت شت سدنو نايا جونش كنا يا بروب كنا وتكد ما جاهم دا وندا دخي باجرتا سر ساختا خم قطك تلفين بلطن ما زج اگون ودای میدنی تروبه استنا مد یار منم فند سخت فند ما سخت منن ولداینو کشمان فشتینو فلترچنا دیما قاموا ما يقصل نفشكنا وده خزار بعد ما تلفزيون ما كاش Ардабонж зертам пестицид такой, гербицид, на уйна на программы уйтахайдар балвардан хашкан фанды сама рашайта на уйна на хашаса темама харжираджи апарахатяхам пошинганина авжарга мадыбынста сагды канынс уйбеқанадар уналыдар оллагыждиді Аллагир районы ама мыдгашта чештудон автожанс Асяж мыдузаник аттыр, штай ярху зани фылдыр. Юрайма на бафында диш барак канысыма авто самого. Фацагуал да вафаршам, куттам кашы, ярой саймы баштусыма. Маха, уй, кадай жагон, яр адайма кажонид мана, кафянид мана авто балвард мана, фазыртой мажахтой, мана бынзыт амардыштудонан, анализиш канын нақау самая мардышт. Вот тама нижу. Самая жавш, вот тама мома пестицид штер. Мамадар мтквайдод, мамадар автофандит. Мана ифлдарай самая вайкану мажазна, мана ма бынста мардыштыма. Ума шабон шайындар ужағыш. Ажна жағын, шайын койзанай фала жафтажан. Самая жонай мана именно мана пестициду, ета мана тавдудиша ма уитхая мардыш. Уй жонын қава, уитхайеш лабораторийта, уитхайеш адам чикуша усает. Ма жодоны фазурын чам қау, машканын қау, ма бажон балвырца итхай малынзда бынзатандар яркы жағон. Амткайраш кейта, югар мана мадыбынз такой, канам од ахам қудыдар мафия қыштун, что екам даркаш кадар коттун махадаг, ома мадыбынзыты нымас фанзай проценты каттар куфава, од усы барс фабузаниш, адаймаг хойрагансы ржайнка науи барстар,
فقط روزانوما ويسقافته ودو مقشكا رجل وشونينا دنا من جنوجا غم на шайгана канза на жарзнам фалама магашка гар бирает гар слафт той вода кахтама кухта مدة سجق مقابش يورا وما مدبنز تا أما أرز خبر تيوم باش كيش تيوت خيجاش منا دي ديجيتال كي راخي وباخي وكانن سمزوي فشتش راخي وباخي وفشتش دردرخ كي رجاية أما سلتي راخي وباخي وكناوي كنال باش جاية ود ناخدك راخي وباخي وكنزشت يشت تعرق دكان زنادي ماغنا رقد كنزشت ثكا ودا مدبنستا چیدار وسادی ماجی ماخ با فرشتم دومگشکا وسقط так само ارسدی وما анализа шкота самая мардышты так она лей жогзани умна мардышты бензета вцагдер валай жогзыштам мдбенста дар рашт рафрайон хохы камынты яному схурбат Дмитрий ама я кодымагашка сама автово нартакан жагзани я нахашта фекушин канзан и фаштан хашкан дыштам не студи بدر چیدار مدبن سودون والله قبرون گجشته دو واشتر فوتبال جسنی مدبن ستچی ماره فتساج در زو وراتوز کلیش ایرونا و جبه کلیش وروا مدبن زنی راغل شپاده ما ینی لیمفا تیره ما یافتمین ماره و ما والدای ما نوچدر یا چیکه این پره ما аш бонзит кар кодергалмчи уличинка ула ичта вараме ула паразитировать кана ма куш бензваи василичинка вот расал шакатай набажертай вообще мана раджмай ражма кадеф штат Краснодар край Гулькевич района ахшашада мдбензичир хад амарги утхема حتی خواهی پرخوتی خوشته مثل و تگم مدبن سال در بامبل داشته ما آمار داشتی آفتمی. و دا راجدر آم بدرت گریچکا شاختو اکسپرت گارچیتسا رابس ما مدبن ساخی جنبنت تودی. ارتکه تا کجونت آفتمی ایدافتر ناس فرم کنفیجنوت درنالی. на телевизор ма качтай хатра кур макавын умыма ас видео хишт видео уди ма ганани майня касдар нахашта бунтон хоржна фякуштам на бамбаштам фалнауим ткай саузыртам саузырта уй барагу Ирай Дмитрий каймалынс амна республика бензета уй каны джибута хош ама удунан кау хош жагадам ю хошыл шахур ваинс ама сафанды о ама сафанды авжар емнадар хошыл кшахура ода евн кауна мангай вис хош мах мдгаштан тавацагана хамну хош намая Смар ходакуттой Людова ма хамла бна кашт кана мажан рашт смара шам бдбнзта дарн райдайзен Кадия моштер котой моштай жонгана канц Афта дарравай Ама уман собака на ниш. Жонзинет тагорн Ага. Ама вот жахам интернет тархорж на республика и махан на хисан яхам куштот такам шабону арходыканын савардар хоштадар мана гербицидтадар маудон самайбайвай ахам савардар хоштадар шмах уахадак ишкурдам рмашдына на фала на республика и жах кушта фермерта ишко самабадатын шакурдят мана на яфта каву хоржа хайба хошманын кану ماخ واتساقنا ما يقد كان سماي وردم باسوام ما بالورد نقد كان منا يدن أناليستك كوتامو ده واتساقنا ما عم لابراتوري تاچيش ريسبوبليكا يميدك غخطة كارشتام اسبارجي نودو ودشتام نيسبارجي واناليستي تماخاشتام فلافته ناي برغا كواي دافتا منا гербицида яма она едей фехошканга махна пример ма гербицидна прхкана уйтхема махандар халшару мелка ба прхкана его дина
خالشار خجان ود باخوش وزانيش Юрий Жагма, ама югар мана гербицид такой канам, что и пестицид. Раждариу савардар арзонар маджитайдар пайда коттуй. Мана тважанс шафадалтай кай бажиттуй ахам савардар коттактай. Ныр удон налахадын сармаштар мана химион жавот такой вазын сармаштар удон қама ойеви. Вацагана мамка дуйжонш мана эрденай медицинон жахт канон самай бамбарай. Табавши. Мана яйу нижна май қауш забах канан. Ма ю дабон ядай чай малина има забах канан, на дабон тай у колташ канан. Аха. Мад чай малина има дан сравай за ниви барагнау фала. У колтай та фонс бонфаш дак ахтурата батах канзна. Ама фонс бонфаш баш жагам дашбону кваватта. مكنواوتا مجرم سايتا ها هفت بومبش سباخي وتا не ما отамазы яди воспаление легких Ума ништедер вацаган карждарга гасаус масална жона кава ума ижбарагай канан кавна мана яй нижуна мен хыждарсыш я нахма ен канан кава все аса нижма уже яса препарат ма вацаганама налаишена отандар препарат кау медицина идар авту идар ваим сдар препарат мадаймак шахр ваим налфаише мод докторандар препарат рафше Сарт кутсау автоива на программу монахикуса тако там от евроима кашташ там жагараждар на фиделта хошта башта мананар така хазара мышты такова има урутама София шафам жага моюсын от хошта на мауди а моюсын хашта коттой что удашты хазара каздар кумай жахтой мышты да умашиден манаштан да умо феша фардагай мана да бнатиоми моем сарамай фашта мажага фацаган саурута гадатай машинин феши يوكر خم نخشت ودي من جارج أبزبي خشة ودبتسجن парахат котой بس نخشت كرازي ملا ورتوي زخي مش فلدشتاد سما внушение كي خونس شو ده باشت ما سامش تو فلغديش ما خي وس نخشت فرشت ما قدت هي في تاي يا خدك نركون تكنولوجي تاي بايدا كان قدت فلو يرزونو يتاشا خورما جاي مرنا ناتفرنا شانسا مو تسجني تاي شتي ماس جغم مقافدشتم او يشمم ودوما يوفارس جغوت ما خورج خيدا ومدرو قبر براكن سوا قبر براكن راشتي باكشت ماما قشكي راشت في قشتون قشكي راشت باكوتون فلا امشي راجدر وراشتي في قشتون فينا سدرنا آخر نخشت كان نشلو ده فلسفت ما خوش вот там جغزنا минут между нажтун ويو منا самай пестицидтай ма пайда канай войнахма на республикая ахургунта сырқоды коттой яхам коттаг нартака бакашсыштамах на ворашее регионалун хаядма ус хаятта хау qaun хазарадун центрма мушайрага гранум срахта сува да уса габра брака на мейнс кан qau жагындар куди сандаришну ман кыркыды коттай гербицид эрмастар маруй хампалтамандард инсектицид кая ба маруй мана кабуза кандиутандарта охант Арзан каттар жанчи хассан ахам яда химикатта кай хонс удонал архаю жагамна республикайдар ама апатвораш канам фацак дармах амшкот там ног цех абун юсе цехану дия презентация мазрау ахта мяхам бенхина габра бракан юсе габра бракан мана натхвар катохсун кануй ячи совка хоны хлопковая совка хеой ما يشيروي ما يماروي عاتش بنزا بنزا با خبر لستك بنزا من كاي دوارتا مليمتري ما دبخن خسكانو كاجبا كوسي يجي بوس فوي مودن الكاتشنا كات خرسان وسب بيستيسيد بيرا فتاقدر هنوركساي خواسي كا بروف كانانا يا اوزدر مارو يومي بازغا كاوا نبازغا كاوا пайда кана харси он хадзарадан они дар марга каны абар мастар маруй ев
артинседжи димай гусеництай фулдармаруйды. Да пестицид самой жены, мана ас хила джикавама, айтана кудай саравжара. Ой, яркуамас хампалгардакай. Ой, нехмат шхвастай бакусан, ами охтюна фафаканан мах. Будурма фатсауан, басани майан, утасин фатзаган, манамай косун гавай. Фал берадам занхабалка косу, етамах май госкана канунца. Масак охичебафтуй. Ой, балханунца махиумай факоснунца сабудурта. Ерасный. Во-первых, фицактор ома ахцани маю гавайнур. Вот та мана на Валдавкай, на природа, оман самый сакат, надо мархасан, омадар касун гавай. Обязательно касун не магавай. Кена вот алкедер вот кокоса, вот я дастинтасан зема не чебал байзайзей. На охотта на вине тарастак куда ой. Дантай волонца гада соджуин. Вот это результат человеческой деятельности. Габрабракан. قوامي فنفينون. Мадишак 2 миллиметра это манау. Юрий, мияк шмах габрабракан ишку бакаузани. Маха, может бакаузани. Ермана хила кайхонес гцуалор совка обашта шафа помидоры на отхорай махада гавдиша нуман на сакауса харадоны с помидоры. Мадам бажарна шаходен махада гдам гавдиша нуман вацаган забах курсаходыш людовод. Ма кау помидор ма арахна нафтанишку юхат. Ама я курлыканай воду с совкой харгазабакана сзава яфта фаунан. Масяш кут тунг бабун кота бдырта автоваться ганико. Ама кад уйдерма бахарзани усосовкой схойнала пынты одуса габрабракана намбална и вацаган. Вацагана май хаждаржонс. Яр чия шкотауи, яр кджагон, яр на яжона наж каду савуи ма сейнжагон, ма бонан жаган нисуа. Юрий Шмах кагдарынс мана осы лыш так шашты такай нахматох карынс осы. Еш махмадар зарбахау. Ама кушпайда каник сахон. Габрабракан. Апробай канал кавяр. Армашт файнердан мафализен шахады. Штей майер мана се центра кушта куджахты жонут кавун хазарадун центра. О майя гананима фермер та жах кушта жон кадаран каныс махансын на бон бахуш канын каюи. Шахада интернета ма бакашынс ама сынақау ма сын пайдасын ерхашсын усы гербицидтей ма пестицидтей фа пайда каныс мауи авжардан фажына тыллагыл. Ганани ама адонима куан хашкани кой вот тарта специалиста что мы жахата хождар жонын свода волдафтар ама сын вот пайда дарфайт ама вацагана что оно жахкучтам. Махин маркуды канынс мажанусы габрабракан ежнак тахарт кфавей вот тасы райда и харынс. Вот та вацагана махана жон. И нежнак таматаха. Таха кадармакан. О бензу о 2 миллиметра каду вот тарвацаган. Анаржаган алыштываться. Чи габрабракан-то? Да. Ежнак-то. Хартфешты. Совка фасиод. На уман кудвавани. Инете на харанс ома совка и тема за вацаган дарсы дарет. Ама вот тар сафанды сарагойдар кудай жагам ябон ражын каману удон мутаци кайхоныс автофаканыс ганани мэсе бынзды даря автарай рашой. Маша хадак байда изыштынат. Сайка сарбала штурдым пынфашта граждахсышты. Лабораторий маша сдачканын кавзаф. Парагна. Фалана уя дишаджа коттагуна на республикае рауахту яхам бынзымыккаг. Он пестицид тарнакау, магербицид кусаш накау, завгаркаттар кау маммагашка. Штай самолет бахаршин самай прахканавит, видарашлам на увацаган. Масаш ужагам. Наежи он мах самолеты на прахкута. Науи ашлам науи жонамо рашласа и на республика этой дарба хоршинс мауита хмотаг Ахсанова инсуидар амбарам. Авто Юра еркот канам на раштаган гыцылнын раштагдар кондакканы о факада вардар штеймана моя сабырдар канам онойдар на коттагумасо ешманам ю арфаршт тамнарда бун хашкот там Юрий ома адемаг ебакушына тахай ежардама тыгдар сфасозан тыллаграйшын ави ахса мыждынахма
Сыманын монтасы зуа пратойна телевизор макашта амана республика исаржита. Кашам. Тыллагай, конечно. Бирабгинон-то нештамна, ама юлдар тыллагай вацаган на райшин. Вообще райшин масаж как тылбай варин. Вацаган бахсая. Тыллагай. Дуаядар. Ардагахса ардагтап. Тыллагай. Картофель, кана курагая, кана фаткоя, кана кардоя. Тыллагай дар можно. О, сахчынтак. Тыллагай дар райшин. Tamam mı kadar işte çıkarım. Aksa hafta darba kuşturan falan payda ma bu da kadar oturraş. Sakçında kanın kaldı. O da. Yermedik fakon işte vatsagan, vapse der nisa raşin. Valla genen kunna ot tillagay vatsagan. Мамагашка тынхош хатса гузани Юрияс на сарджитна республика и сарджитран хашта. ما سمنجرد جاغ شابون تلاقدر فين كدا أما أخسادر. يورا دوون خاشي شاشير تراش تراش. ماما جاش كراشت. ننخاش كرو مرخت زماخ دوون يوري بشاغم بشتربوجنق. سجيدر أبون تنقخش جون واجك ننتم ماما جاش كني ننخاش ترت سمودي شاغودي. ما دام يكو بازورم اندرخات سكت تخيل ترتان يوشراش. جناني ما سبارجي فشت ما صدر شازن در رايدايات. أبون دنفشبون فوت. خوش ما خاشكو. خاتسك تكنا مودم. ورشي قون خزارادو نبشتي экономикой кабаштын шештирдер. Подпродукция не фанзай саппар проценты ахшын жая гуйта. Саппорх шашта зиза ама ахшыры продукта. Ама манахам намас. Экспорт макайрвитам уман ябар сапатай филдарши дуамин дуана мажа. Ама уди $1 миллиард арх. Омана نفشيشما قوون خزارة لشلاودي اشترن تشتينة تفنداغل ويو كان خيساوادة تخينا فلا شجاخ خايل سفيرميرتا أما جاخ كوشتي تفلوي كاننس ودون فرسي يخيول چينا ورده أما شرديج مغاي تخكشتي كان ودون رواجف التاجدر كوشا غادي ماغو بركادتك وي اخشناد شندكايم بارن رايدتا بيرا قطك تيماك اون بزينتا يا فنس فوشتارجتا اما جخدا خاتسو نچيشه وسا اما قومادي مقتدر ودا آفزا يافز ما آيف در كاننس نا ريسبوبليكاي بدرتا داش فنتشا جراج مدرماسا شاونداي كتجردا كرجتا ودا بون جايا غويتا امراج ترنقتا ساشتا نخششگون زينات خشنس афта اما وما يخشدر ود فيدندر مختا نينش عشير سبالوار زشتم ويدر تابر رغزن خوش خبر تقوشود بركاداي خشتوت اما نانوك فين بلدنا